Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Дьаһаас кэллэ, күн уһаата, аҕа киһитэ барахсан уһун кыһыны быһа дьиэҕэ хаайтаран баран таһырдьа талаһар күннэрэ-дьыллара үүннүлэр. Үтүөкэннээх хара кэм кэллэ, бакаар үрдэ кылбайан, салгын хойдон, салгын түһэн Халлааммыт буоллаҕына күлүмүрдүү көҕөрөн үтүөкэннээх күннэр тураллар киһи дьиэҕэ хаайтаран сытыан санаата буолбат ойон тураат даҕаны айылҕаҕа талаһар үтүөкэннээх кэмнэрэ. Мин аҕыйах хонуктааҕыта Дьааҥыга баран кэллим. Дьааҥы сирин дьонун-сэргэтин, олоҕун-дьаһаҕын билсибэтэҕим, көрсүбэтэҕим иһин балайда өр буолла. Номнуо алта хас сыл буола охсубут. Ол иннинэ киһилээххэ тыһылаайа сылдьар этим. Икки сыл буолла сылдьыбатаҕым уот туран араас быһыы-майгы үөскээн икки сыл тохтообутум. Ол киһилээххэ да сылдьар кэммэр сорох сыл киһилээххэ бээтиэр эрэ сылдьан дьону-сэргэни кытта көрсүбэккэ, нэһилиэктэргэ сылдьыбакка курдат ааһа турар этим Баатаҕайынан, Адыаччынан. Билигин буоллаҕына дьэ аҕыс нэһилиэккэ сылдьан дьону-сэргэни кытта көрсөн уонна киһилээххэ сүүрбэ биир чыһылаатаххан улахан туом оҥорон Үрдээх астынан дуоһуйан бу дойдубар кэлэ сылдьабын. Бүгүн үтүөкэннээх күн үүммүтүгэр бу аппар олороммун, айылҕаҕа таххаммын, айаннатан иһэммин арыый аппын уоскута таарыччы маннык айылҕаны көрдөрө-көрдөрө кэпсии түһээри гынным. Тугу көрдүм, тугу интэриэһиргээтим, тугу өһөхтүм, тугу кэрэхсээтим диэн баяммар. Дьааҥы сирин оттон мин уруккаттан билэбин 2006 сыллаах хаамыстаах сылдьан бараммын оттон элбэхтик дьону-сэргэтин кытта алтыһан, нэһилиэктэринэн сылдьан билигин биир-икки олох аҕыйах сылдьыбата нэһилиэгим хаалла. Ыгыры участоктар да диэххэ сөп уонна аты барыта сылдьыбытым. Бу үрдэ дьикти бэйэтэ дьонноох-сэргэлээх, олох сахалыы тыыннаах, хайа нөҥүө бүгэн сытар, билигин даҕаны сахалыы тыынын тута сытар. Ону баҕар соһуйа соһуйа истиэххит тоҕо билигин даҕаны диэн этэҕин диэн. Тоҕо диэтэххэ интернет эйгэтэ үчүгэйдик балысханнык, үчүгэйдик диэн буолуо да балысханнык тоҕо анньан киирэ илик. Ол иһин буоллаҕына дьон онно батсаап үрдээх уһуннук кэлэр буолан дьон уһуктаҕас. Урут бэлиэтии көрбөт этим ону 5-6 сыллааҕыта ол сылдьарбар бары тэҥ курдук буолар этибит. Билигин дьэ бу үөс сиртэн дойду сириттэн тиийэн баран көрдөххө дьон-сэргэ олох чыҥхатын бу төлөпүөҥҥэ интернеккэ умса түспэттэрэ олох улаханнык көстөр эбит. Уонна мин алтыспыт дьонум биллэн туран айылҕа дьоно сүөһүлээх-астаах бултуур-алтыыр, айылҕа диэки талаһар саха дьоно инньэ гынан була олохторо-дьаһахтара олох букатын атын. Чахчы даҕаны атылаһар, уратылаһар эбит. Ону бу сырыыга улаханнык өйдөөн көрдүм. Бу туох даҕаны сирэй-харах анньыы диэн буолбатах. Биһи салҕалар айылҕабытынан олоруоххайын диэн ыҥырыы курдук буолуон сөп. Эн куоракка да олорор буоллаххына, холобура, нэдиэлэ бүтүүтэ оҕолор каникулларыгар игин хаһан баҕарар тыаҕа таххаҥҥын, салгын сиэҥҥин, Оннуттан дьоҥҥор көмөлөһөҥҥүн, сүөһү туттараҥҥын игин дэриэбинэҕэ дьонноох буоллаххына биир эмит уол игин ускул-тэскил сылдьар буоллаҕына ону көрөн-истэн бары аймахтар көмөлөөн сүөһү-ас тутан, айын таххан оттоһон оччоҕуна да куоратын кыстыгын эрэ буолар буоллаҕа дии. Билигин оннук үлэлииргэ оттон кыах баар. Учууталларга даҕаны Бизнесменнэргэ даҕаны, предпринимателлэргэ даҕаны, урбаанньыттарга. Оннук кыах баар, ол иһин буоллаҕына киһи инник оҥостон олоруон сөп. Биллэн туран биһи бу киин улуустар, арҕаа улуустар ирбит-уоппут үчүгэй, оттуурга-мастыырга сүрдээх табыгастаах, ардаан кэбиспэтэҕинэ ол көнө хонууларбыт, сыһыыларбыт, алаастарбыт, тыраахтар хаамар. Онон аҥардас тыраахтарга найыланан биспэккэ, аҥардас ол оту эрэ эккирэтиспэккэ, хайаан даҕаны бу кэми оттуур-мастыыр кэми астынар, дуоһуйар, төрүт үгэскэ төннөр, ол төрүт үгэстэн тирэх ылар, кут-үһүрү толорунар, үтүөкэннээх кэм оҥостон хайаан даҕаны бу өйү-санааны тутан биири мин өйдөөн көрөбүн. Бу дэриэбинэ иһигэр үлэлиир-хамсыыр сүөһүлээх-астаах дьон харбалаһыыга баран хаалаллар. Күн-дьыл былдьаһыыта. Ону итиннэ сороҕор аһары тэһииркээһин баар. Биллэн туран, күн-дьыл былдьаһыктаах, ол гынан баран киһи ис туругар холку сылдьыан сөп. Төһө баҕарар илиигинэн охсон игиннээн наһаа харбыаласпакка ол үс күнүнэн оту бүтэрэ охсон баран дэриэбинэҕэ да хаһыппакка уһун сайыны быһа тоттоотоххуна онтон эн тугу да ночоотурбаккын онтон эн төттөрүтүн барыс эрэ ылаҕын айылҕаҕын кытта алтыһаҥҥын дьоҥҥо-сэргэҕин кытта айылҕаҕа сылдьаҥҥын көҥүл тыынаҥҥын били саныыбын ээ бу акка олороммун айаннатан иһэммин Айылаах үчүгэйгэ төһөлөөх элбэх киһи билигин дьиэҕэ хаайтаран өрөбүллүүбүт диэн утуйа сыталлара буолуой. Билигин тоҕус чааһа ааста. Ээ, олох бүтүннүү киһи тыынынан туолан хаалбыт таас дьиэлэргэ киһи улук буолан хаалар инниккэ. Аны буутары тыал охсор, ол тыал үрдээх үчүгэй чэбдик киһиэхэ туругу биэрэр. Маннык түгэннэргэ мин наар Афанасий Дорофеев этиитин санаан кэлэбин. Чэбдик сылдьар, үчүгэй турукка сылдьар миэхэ хайа да бырааһынньыктааҕар ордук диэн. Дьиҥинэн айылҕа киһитэ оннук буоллаа дии. Хамсана-имсэнэ сылдьара, ууктаҕа сылдьара, чэгиэн чэбдик сылдьара. Баһаамай туох да күндүттэн күндү. Ону оҕо сылдьан, эдэр сылдьан киһи улаханнык өйдөөбөт. Онтон арыый даҕаны иһиттэххинэ, хоттоххуна дьэ өйдүүгүн. Ону биһи билигин оҕолорго, ыччаттарга эрдэттэн онно умсугуйалларын курдук, онно тардыһалларын курдук хоккейдаан, футболлаан, Ааска салгынынан тыынаан ити ханнык эрэ омук компьютерин иннигэр умса түһэн баран олорбокколор төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй? Төһөлөөх астыныа, дуоһуйуо этилэрий? Мин билигин дьэ олох туох даҕаны хайа даҕаны спортивнай заллааҕар хайа даҕаны фитнес заллааҕар бу аппар олороммун астына дуоһуйа сылдьабын. Бу төрүт бэйэбит тыһыынчаны сылы быһа мин өбүгэлэрим эттэринэн-хааннарынан билбит эйгэлэрэ буоллаҕай. Ол иһин маны мин этим-сииним сүрдээх түргэнник ылынар. Мин өбүгэм хаһан даҕаны ол көлөһүн сыттаах, холоҥсо сыттаах фитнес-залга туран эрэн Бииргэ туран тэпсэҥэлээбэтэҕэ, тимири көтөҕөлөөбөтөҕө. Биллэн туран ити эмиэ муоданы батыһан баҕар сонун ыйым буолан киһини хонурҕатыан сөп. Ол гынан ба сүрэҕим-быарым тоҕо эрэ олох ылыммат, тоҕо эрэ олох тардыспат инниккэ. Залтан ыла таһырдьа тахсыахха наада. Күрэхтэһээччилэр, күрэс былдьаһааччылар, спортсменнар хайаан даҕаны айылҕаҕа таххан, айылҕаҕа дьарыктанаргыт буоллар. Бырдаҕы быыһынан, ардаҕы быыһынан, силлиэни быыһынан, бурханы быыһынан, оччоҕо дьэ уол оҕо уйана-хатана уһуктан иһэр буоллаҕа дии. Онтон ардах түстэ диэн баран залга бүгэн хаалар буоллахха, ардах түстэ диэн баран дьиэ киирэн хаалар буоллахха, онно киһи Биллэн турар сабыллан хаалар. Толкуйдуу сылдьар буолан хаалар. Тустуун оннугар толкуйдуу турар. Кииссиэн оннугар охсон тэбиэн иһиэн оннугар кини толкуйдуу турар буолан хаалар. Бэйэтэ да билбэтинэн. Ону киһи билбэт эбит. Оннук турукка киирэн хаалбытын киһи билбэт эбит. Үчүгэйбин дии сананар эбит. Ордук эдэр ыччат игин. Ол иһин дьэ бу Дьааҥы сиригэр сылдьан, Киһилээххэ сылдьан кэлэн бараммын, айылҕабын өссө тыгылааммын, өссө чугас үчүгэйдик ылынаммын, или Дьааҥы дьоно биир уратылаахтар. Иннэ сэриигэ ыҥырыллыбатах буоланнар, сэрии дьалхаана, аччыктааһын дьалхаана алыс наһаа улаханнык охсубатах буолан, эр дьон олус холкулар. Холкулары сүтэрбэтэхтэр. Ол иһин буоллаҕына, да билигин аныгы муона дьалхаана дьахтара эмиэ наһаа таарыйа илик буолан, ити эппитим курдук интернет наһаа киирэ илик буолан, олус наһаа дьахталлар эмиэ өрө көрө иликтэр. Инньэ гынан ити тэтимин тутан олорор, хайдах эрэ сахалыы бэйэтин тэтимин. Ол эрэ сэрии дьалхаанын ити тоҕо этэбин диэ. Тоҕо диэтэххэ, сэриигэ баран дьоммут-сэргэбит барахсаттар оттон уйулҕалара сүрдээн хамсаан, сүрдээн ыһыллан, истэригэр сүрдээх элбэх ыар санааны тутан ону кистээн Илдьэ кэллэхтэрэ дии. Илдьэ кэлэн бараннар оҕолоругар көрдөрүмээри, ойохторугар, дьиэ кэргэттэрэ биллэримээри төһөлөөх мунтуйбуттара буолуой, төһөлөөх саһыара сылдьыбыттара буолуой. Мин оҕо сылдьаммын өйдүүбүн. Эрийэ сылдьыбыт эр киһитэ сүтэрбэтэх өттө, били өйгө-санааҕа баттаппатах өттө абытай кырыктаах буолар этэ. Ити сирэй харах анньыы буолбатах. Истэхтэринэ, аһаатахтарына ол кырыктара уһуктан кэлэр этэ. Хаанан ытыалаһыы бэйэ-бэйэҕэ бэйэ-бэйэни кытта күөнтэһии суох буолбатах этэ, баар этэ. Аны мин билигин баран хаалбыт ол үтүө-мааны дьоммун сирэй-харах анньан буолбатах, бириэмэтэ оннук этэ. Ону биһи билигин олохпутун оҥостуохпутун баҕарар буоллахпытына кыбыстыбакка Үчүгэйдик өйдөөн, тоҕо бу эр киһи туруга мөлтөөтө, эр киһи наһаа самнан хаалла диэммит ону үчүгэйдик ырытан, аҥардас бу курдук биирдиилээн дьон буолбакка, республика таһымыгар аны өйдөөх дьон аны кыайан ырыппаттар. Өйдөөх дьон үлэ үүнэн баран хаалбыт учуонай игин дьон аны кыайан ырытар кыахтара суох, билбэт буоллахтара дии. Эр киһи эйгэтин үчүгэйдик билбэттэр кинилэр. Ити эмиэ сирэй харах анньыы буолбатах эбитэ. Ити буоллаҕына били кинилэр тэйэн хаалбыттарын этэбин. Кинилэр өйүнэн ырыта сатыахтара. Онтукпут буоллаҕына дьэ барыта наардааһын, сааһылааһын курдук оннук гыныллыахтаах, маннык гыныллыахтаах, ол быраабыла, бэһис быраабыла, алтыс быраабыла диэн буолан хаалыа. Онтуга иһидэтэ суох буолар. Оннук барбат саха киһитигэр. Саха киһитэ көҥүлү сүтэрдэ даҕаны сахата сүтэрэн кэбиһэр. Көҥүл саныырын, көҥүл толкуйдуурун. Ол иһин айылҕатын арыйыы диэн буолуохтаах. Иннэ айылҕаны арыйыы Үчүгэйдик толкуйдаан, манна аһылыктаан, бары сүбэлэһэн, итэҕэл сүбэтэ бу айылҕаны сылдьар эдьиийдэр, убайдар, бырааттар, балыстар ити, ити туһугар толкуйдаһан кими даҕаны сирэй-харах анньыбакка хайа даҕаны кэми Оннук куһаҕан дьон этэ, маннык куһаҕан дьон этэ диэн эппэккэ. Кэмэ бытайбыллаҕа дии. Бэһээ манна бу Нам сиригэр айаннаан кэлэн иһэммин Варлам Шаламов кинигэтин иһиттим. Абытайдаах дьэ кэми ааспыттар Халыма лааҕырдарыгар. Сэрии кэмэ биир оннук буоллаҕа дии. Маннык алаастартан, сыһыылартан ньуччалыы билбэт эдэркээн уолаттары хомуйан илдьэн Сүүһүнэн, тыһыынчанан ньуучча ортотугар, атын омук ортотугар умса анньан испиттэрэ. Биллэн туран, муҥкук өттө, сэмэй өттө, онно төһөлөөх эрэйдэммитэ буолуой? Төһөлөөх умса төннө түспүтэ буолуой? Ити кистэл буолбата, билигин арыйар кэммит кэллэ. Инэ сирэй-харах анньан биһи мөлтөх эбиппит диэн буолбата, кэмэ оннук. Элбэх ахсааннаахха иһин биир баһыйтараҕын. Төһө даҕаны чуопчаарбытын иһин Балаһыанньатыттан буолла барыта. Онно мин өбүгэбин олох бу дэриэбинэм дьонун даҕаны сэриигэ сылдьыбыт урукку билэр дьоммун сэрии кэмин туораабыт игин дьоммун олох сирэй-харах анньар санаам төрүт суох. Кэмэнник буолан. Биллэн туран киһи уйулҕата хамсыыр киһи төһө да ньиэмэс буолбутун иһин хаан тоҕор киһини өлөрөр Абытайдаах кэм буоллааччы. Ол кэмҥэ, ол быыһыгар аны Бэйэм бииргэ сулууспалыы сылдьар дьоҥҥун кытта атааннаһаҕын. Омугунан холобура үтэйэр-анньар буоллахтарына, омугумсуйан үтэйэр-анньар буоллахтарына, онтуган эмиэ сүрдээх улахан охсуулаах буоллаҕа дии. Ким эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн кэлиэн сөп, кыайан-хотон, ким эрэ хоргута тостон кэлиэн сөп, баттанан атаҕастанан. Үгүс дьон армия сылдьыбыккыт, эр дьон, билэҕит армия диэн хайдаҕын. Бэлэмҥэ иитиллибит баҕа уонна сыллардаах армия сылдьыбыттар бары бэккэ диэн билэҕит. Бэлэмҥэ иитиллибит, кыайан иннин көрүммэт дьон тостоллоро баар этэ. Аха уола да барыта үчүгэйдик сылдьыбыта диэн буолбатах. Араас дьону көрөр этибит, армия сылдьаммыт. Оргулара тостон хаалбыт, бүтүннүү умсуга баттаппыт, сүрдэрэ даҕаны тостубут дьон баар буолаллар бөҕө буолла дии. Балаһыанньаттан тутулуктаах эмиэ. Олор аҥардас ийэ оҕото наар аҥатын этэ суох хотонун көрө сылдьаахтаабыт оҕо дьону кытта кэпсэппэтэх, алтыспатах оҕо. Эбэтэр Москва уолаттара диэн дэлби тостоллор этэ, Питер уолаттара. Элбэх буолла дьэнник кэм кэлэн ааспыта. Ону билигин дьэ эдэмнээхтик бары бииргэ тутуспутунан эр дьон кутун-сүрүн көтөҕөн Ол иһин билигин дьэ бу дьааҥылар культура управлениета тэрийдэ. Сүрдээх үчүгэйдик тэрийэннэр, эдэркээн дьон культураҕа үлэлии сылдьаллар эбит. Ол дьон өйдөөн эр дьон сүрүн көтөҕүү диэн бу аҕыс нэһилиэккэ эр дьону кытта көрсөн, эр дьоҥҥо алгыстаан, кинилэри кытта кэпсэтэн Үрдээх үчүгэй тэрээһиннэр буоллулар уонна түмүкпүтүгэр буоллаҕына түмүкпүтүгэр диэн буолла оттон ол айанныырым тухары эр дьон бэйэлэрэ этэннэр бу Дьааҥы ыһыаҕын кэнниттэн Киһилээххэ таххан эр дьон алгыһын оҥоруоххайын диэн этии киллэрдилэр. Ону билигин көрө истэ сылдьабыт. Ол иннинэ буоллаҕына ити Ньукуолун биир-икки хонук инниттэн саҕалаан дуу, Ньукуолун күн саҕалаан дуу, бу Ньургуһун таххар кэмигэр. Ньургуһун диэн эр киһи күүһэ. Ото булан таххар сперматозоид күүһүн курдук, эр киһи хиэмэтин күүһүн курдук күүс. Биллэн туран, ол күүс эр киһи бэйэтэ уһуктаҕас буоллаҕына баар буолар буоллаҕа дии. Ол ньургуһун таххар кэмигэр хаамыы оҥоруохпун баҕарабын. Ити туһунан эппитим. Покровскайтан саҕалаан Бу Эркээни хочотун эргийэн барытын мыраанынан хааман, оло быһалаабакка ханан даҕаны быһа түспэккэ, онто Туймааданы бүтүннүү эмиэ мыраан үрдүнэн хааман, мыраан аннынан хааман, хочонон барбакка, быһа түспэккэ, Онтон дьэ бу манна Эҥсиэлэ баа кэлэн бу манна Хатырыкка ол бу көстөр сиргэ түмүктүүр курдук гына. Ол көстөр это острог баар, инна аттыгар саха балаҕана баар. Ол онно көмүскүүр курдук гына. Бу сиргэ мин элбэхтик үлэлээтим. Араас омук дьонун кытта, нууччалары кытта. Манна били кыһыаба сүрдээх элбэх этэ бастаан. Бөтүҥҥэ маата чугас Бөтүҥ. Бөтүҥҥэ саха дьонун уот кутааҕа уматыылара, үнтү баттааһыннара манна эмиэ хоргут остуута. Ону оһордо сатаан дьэ элбэх үлэни ыыттыбыт, ыыта да сылдьабыт. Ити ааспыт өрөбүллэргэ Айылҕа дьон устуу видеобун көрдүгүт уонна бу түмүктээн аҕыйах тылы этэ түһээрибин эмиэ устан эрэбин. Айылҕаҕа эр киһи уонна дьахтар диэн бэйэтэ тус-туһунан миэстэлээх, бэйэтэ тус-туһунан эйгэлээх, хайдах даҕаны биир буолар кыаҕа суох. Мин дьону кытта үлэлиирим быһыытынан көрөбүн бу тутул кэһиллээри гыммытын. Оннук куттал баарын уонна ол кэһиллии наһаа түргэнник барарын олох сылынан уларыйыы түргэнник киирэн иһэрин үйэнэн буолбатах сылынан билиҥ билиҥ кэмнэргэ. Архаалыы тыын наһаа түргэнник ааҥнаан кэллэ. Архаа дойдуларга, это холобура Европаҕа Ити кыһалҕа турбута ыраатта. Билиэн холобура ити однополые браки диэн көҥүллэнэн, олору мин саныахпар киһиттэн таһынан, сиэри таһынан быһыы-майгы. Эр киһи эр киһини кытта олоруута, дьахтар дьахтары кытта олоруута, ыал буолуута, ити хайдах даҕаны ыал диэн киһи этиэн тыла таххыбат буоллаҕа дии. Олох кэхтиитин курдук көрөбүн. 1968 сыллаахха Джон Келхун диэн киһи Америка биир институтугар, уйулҕаны үөрэтэр институтугар эксперимент ыыппыт. Онно буоллаҕына кини кутуйахтары, түөрт паара кутуйаҕы олох анаан-минээн икки тыһыынчаттан тахха үс тыһыынчаҕа тиийэ кутуйахха хуоттаан, астарын барытын бэлэмнээн, ууларын барытын бэлэмнээн, күн аайы кэриэтэ ыраастаан, туох даҕаны ол бараас ыарыы киирбэтин гына ветеринардарынан көрдөрөн, «Рай для мышей» диэн кутуйахтарга аналлаах ырай олоҕо диэн ааттаан эксперимент тэрийэн аҕалаабыт. Аны бастаан оттон дьэ олох туох даҕаны күөстүү оргуйбут, наһаа элбэх төрөөһүн буолбут. Сотору кэминэн биэн алталыы хоно-хоно икки төгүл улаатар буолбуттар ахсааннара 2020-ҕэ тиийбиттэр. Онтон дьэ мөлтөөн киирэн барбыттар. Ол мөлтөөн киирэн барыыларыгар буоллаҕына, ордук кэтээн көрөллөр буоллаҕа дии эксперимент оҥорор дьоннор. Көрдөхтөрүнэ, изгойдар диэн үөскээбиттэр бастаан. Наар кырбанар, атаҕастанар, туох даҕаны уйулҕалара дьанан хаалбыт, сүрдэрэ тостон хаалбыт кутуйахтар. Олору кэлбит барбы барыта таҕастыы сылдьар эбит, олор буоллаҕына эмиэ сүрдээх кырыктаахтар эбит бэйэлэрэ, куттаҕастар буолан кырыктаахтар эбит. Уонна кырдьаҕастар, кырдьаҕас кутуйахтар үйэлэрэ уһаан, аны эдэрдэргэ миэстэлэрин туран биэрбэт буоланнар, эдэрдэр бэйэлэрин олохторунан олорбокколор, хайдах эрэ итиннэ туох эрэ маннык мин өйдөөтөхпүнэ быһыы таххыбыт, быһыы-майгы үөскээбит, төрүүр сирдэрин бу кырдьаҕас кутуйахтар туран биэрбэттэр курдук өйдөөтүм мин. Инньэ гынан буоллаҕына эдэр кутуйахтар төрүүр-ууһуур саастаах кутуйахтар таах мээнэ бэйдиэ сылдьаннар кэнникинэн Хайда эрэ кэхтии буолбут, онтон атыыр кутуйахтар аны тыһы кутуйахтары көмүскээбэт буолбуттар, кинилэргэ улаханнык кыһаллыбат буолбуттар. Тыһы кутуйахтар төрүүллэр эбит уонна оҕолорун ийэм бэйэлэрэ көмүскүүллэр эбит атын кутуйахтартан. Инньэ гынан буоллаҕына үрдээх кырыктаммыттар тыһылар. Уонна атын эрэ кутуйахтарга буолбакка бэйэлэрин оҕолоругар эмиэ наһаа кырыктаах буоланнар, хороҕор бэйэлэрин оҕолорун эмиэ өлөртүүр игин түбэлтэлэрэ таххыбыттар. Онтон салгыы аны красавчиктар диэн үөскээбиттэр. Олор буоллаҕына аһыы-аһыы утуйаллар эбит, олох туохха да кыһамматтар эбит. Тыһыгын диэн олонаадыйбаттар эбит, тыһык утуйах диэҥҥэ. Наар өҥнөрүн-түүлэрин оҥосто-оҥостолор кинилэр утуйан таххаллар эбит. Аһыы. Онтон дьэ кэхтии буолан киирэн барар. Инньэ гыммытыгар. Ол аата дьэ бу айылҕаларын сүтэрэллэр. Онон кыыл барыта бэлэм буоллаҕына, айылҕатын сүтэрэр диэн. Дьэ маны түөрт сыл устата барбыт бу эксперименнэрэ. Кэнники 112 бу кыайан төрөөбөт буолбут кырдьаҕас кутуйахтар хаалбыттар. Онтон дьэ эксперимент түмүктээбиттэр. Онно дьэ 70 сылларга Европа Европаҕа туһулааннар эппиттэр эбит. Бу үрдээх кутталлаах. Маннык наар бэлэмҥэ олорор буоллахпытына, барыта баар буоллаҕына, айылҕата тэйэн хааллахпытына диэн. Биир кэмҥэ инник кэпсэтии күөдьүйэ сылдьан баран умулла хаалбыт. Аны кэнники кэмнэргэ эмиэ ити кэпсэтиилэр хос-хос өрт уотун курдук өрө туран кэлэллэр. Ол гынан баран умулла хаалаллар эмиэ хороҕор. Это хороҕор диэн буолла. Умулла тураллар. Улаханна аахайыы суох, олох бэйэтин дьаалатынан баран иһэр. Ким даҕаны ону халайар кыаҕа суох курдук. Ону дьэ ылан көрдөхпүтүнэ, ити киһиэхэ туох сыһыаннаах буолуон сөп дуо, туох эмэ сыһыаннаах буолуон сөп дуо диэн толкуйга киһи киириэн сөп. Мин аныахпар сыһыаннаах. Тоҕо диэтэххэ киһи иһин биир эмиэ Кыыл аҥардаах, эппит-сииммит кыылтан туох даҕаны атына суох. Онно да биһи өйбүт санаабыт баар. Ону өйбүтүнэн санаабытынан биһи салайынан олохпутун оҥостумматахпытына бэйэбит олохпутун дьэ бу эр киһи айылҕата маннык, дьахтар айылҕата маннык диэн өйбүтүнэн санаабытынан онно төттөрү төннөн кэлбэтэхпитинэ улахан иэдээн наһаа түргэнник кэлиэн сөп дии саныыбын мин. Ол иһин биһи норуот быһыытынан туруктаах буоларбытыгар бу сир үрдүттэн симэлийэн хаалбаппытыгар аан бастатан туран эр киһи уонна дьахтар айылҕата диэн өйдөөммүт онно улаханнык үлэлэһиэхпитин наада. Манна миэхэ оҕолор кэллэхтэринэ, эдэр дьон кэллэхтэринэ мин көрөөччүбүн. Бу кытаанах, бу эр киһилии тыыннаах дьахталлар ииппит оҕолоро, аҥардас дьахталлар иһин ииппит оҕолоро. Кинилэр айылҕаларыттан тэйбиттэрэ сүрдээх күүстээх буолар. Ыллын даҕаны харахха быраҕыллыбат. Кэпсэтэн киирэн бардахха, олохторун ырыттахха, ымпыгын-чымпыгын көрдөххө, онно көстөн кэлэр. Ол иһин биһи улаханы толкуйданыахтаахпыт мээныахпар. Билигин ити хамсааһын балайда буола сатыыр. Ол гынан баран ити аҥардас духовнай эрэ үөрэхтэр быһыытынан инник биирдиилээн бараллар мин көрдөхпүнэ. Уопсай маннык дойду таһымыгар диэн өйбүт-санаабыт тиийэ илик оннукка. Ити кыһалҕаны көрөргө. Биһи аан бастаан социальнай боппуруостарбытын быһаара, онно үөрэнэн хаалбыппыт. Суолбутун оҥостуохтаахпыт, дьиэ тутуохтаахпыт, дьоҥҥо ипотека биэриэхтээхпит. Чэбэккэ гыннаҕына, наай гыннаҕына босхо медицина баар буолуохтаах диэбит курдук. Онтон бу духовнай эйгэбит буоллаҕына хаалан хаалар. Духовнай эйгэни религияҕа туттаран кэбистэхпитинэ, онтон туох да туһа таххыбат. Религия диэн наар канон. Маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн. Онтон туох да туһа таххыбат. Манна хайаан даҕаны духовнай көрдөөһүннэр баар буолуохтаахтар. Хас биирдии киһи бу саха киһитэ бэйэтэ ыһылыктаан, бэйэтэ толкуйдаан, үөрэнэн, көрөн-истэн, бу айылҕа хайдах эбитий диэн. Манна дьэ биһиэхэ айылҕа барахсан үрдээх үчүгэй сылыктыыр кыаҕы, өйү-санааны биэрбит. Онтукпуту туһанаммыт биһиги көрөн-истэн бу өбүгэбит биэрбит сүдү бэлэҕин, өбүгэ билиитин-көрүүтүн канон, маны религия оҥорон кэбиспэккэ, оннук оҥорон кэбистэхпитинэ кутталлаах буолар. Тоҕо диэтэххэ, оҕо киһи Кыра эрдэҕиттэн онно халыыпка киирэн хааллаҕына кини көрдүү сатаабат. Аҥардас онтуотун тутуһан баран сылдьар. Кыра эрдэҕиттэн христианскай итэҕэлгэ иитиллибит киһини кытта бу киһи сүрүн сыаннастарын, олох туһунан иҥин кэпсэтэргэ сүрдээх ыарахан буолар. Тоҕо диэтэххэ кини бурдук биир маннык хайысханан көрөн баран сылдьар. Ислам киэн эмиэ биир оннук. Буддизм киэн эмиэ биир оннук. Ити кинилэр куһаҕаттар диэбэппин. Ити киһи религия уопсай маассаны халайыыга, уопсай маассаны тутууга онно сөп түбэһэр курдук. Онтон дьиҥнээх олоххо сөп түбэһиитэ буоллаҕына, сөп түбэһэр үөрэх, бу духовнай үөрэх көрдөөһүн, киһи бэйэтин туругар үлэлэниитэ, айылҕа сокуоннарын билиитэ. Ону бэлэми кинигэттэн ааҕан ылаҥҥын хайдах да өйдөөбөккүн. Эккин эһииҥҥинэн аастаххына, бэйэн сылыктаан, тутан-хабан биллэххинэ биирдэ билэҕин ити билиилэри. Ол иһин бу маннык кэпсэтиилэргэ дьон Хайдах эрэ ылсан, толкуйдаан, көрдөөн киирэн барарыгар оннук тоҕоостоох үтэн-анньан биэриини оҥорорбут эбитэ буоллар диэн санаалаахпын мин. Эдэр сылдьан эдэр киһи. Түһүрбэҕэ ыһыгар игин дылы. Хайаан да оҥоруохтаахпын диэн киниэхэ өйдөбүл, тулуйуохтаахпын, ситиһиэхтээхпин диэн өйдөбүл, кыайыахтаахпын диэн өйдөбүл хайаан да баар буолуохтаах. Ол иһиннэ спортивнай көрүҥнэр, ити единоборство көрүҥнэрэ эдэр дьоҥҥо хайаан даҕаны уолаттарга ордук олус туһалаахтар диэн көрөбүн. Кыайа үөрэниэхтээх, киһи тулуйа үөрэниэхтээх эдэр сылдьан. Онтон дьэ сааһын ситэн истэҕин ахсын ол били охсуһуута уурайан кини айылҕатын арыйан таптал, олоххо таптал, дьоҥҥо таптал Бэриниилээх буолуу уонна ытык иэсигин диэн өйдөбүллэргэ киирэн үүнэ-сайдан иһиэхтээх. Биллэн туран, орто дойдуга кэлбит киһи барыта олоҕун оҥостуон баҕарар. Дьиэлэнэн-уоттанан, оҕолорун дьиэлээн-уоттаан. Ити дьиҥинэн кыыл таһыма. Хайа баҕарар кыыл иннэ оҥорор. Аһын-таҥаһын булунуута, оҕо төрөтүүтэ, дьиэ-уот булунуута бу барыта кыыл таһыма. Онтон салгыы киһи таһыма диэн кэлиэхтээх, киһитийии диэн, духовнай таһым. Ол онно дьэ киирэн, бу олох дириҥ өйдөбүллэрин өйдөөн, эр киһи, дьахтар, иитиллэр эйгэлэрэ тус-туһунан буоларын дириҥник ылынан, ол диэки хааман иһиэхтээхпит. Билигин биһиги олохпут сүрдээҕин уларыйда. Инньэ гынан буоллаҕына, эр киһи дьахтара уох илдьэн сөп, дьахтар эр киһитэ уох илдьэн сөп. Төһө баҕарар. Былыргы курдук Балаҕаҥҥа алааска олорорбут эбитэ буоллар, ол олох кыаллыа суоҕа этэ, табыллыа суоҕа этэ. Оннук олох табыллыбат дьыала буолуо этэ. Билигин буоллаҕына бу куорат ити эксперимеҥҥэ, ити кэпсээбит эксперимеммэр куорат дьоно диэн өйдөбүл өйдөбүлгэ таххыбыттар эбит итинтэн сиэттэрэннэр. Куорат дьоно именно национальностара суох. Барыта биир условияҕа киирэн хаалар дьон. Бу барыта биир эйгэ курдук. Дьиҥнээх олоҕун буллаҕына айылҕаны кытта алтыһа сылдьар олоҕун дьиҥинэн тыаҕа баар. Ол гынан баран ити эппиппит курдук эмиэ хайа баҕарар киһиттэн олоҕун чэпчэтиниэн баҕарар биһи тыйыс дойдуга олоробут. Сылаас, уулаах-хаардаах, туалеттаах, ванналаах дьиэҕэ олоруоххун баҕараҕын. Онно дьэ өй, өйгүнэн, өйдөөн тураҥҥын эн бэйэҕэр дьарыктанаҥҥын, бэйэҕин эрчийэҥҥин, күннэтэ бэйэҕэр үлэлээҥҥин, бу айылҕаҕын сүтэрбэккэ, айылҕаны кытта алтыһаҥҥын сылдьаргар биһиэхэ дьиҥинэн туох баар условия барыта баар. Ити туһунан Кэпсэтэн иһиэхпит. Онтон түмүкпэр буоллаҕына дьэ быһаараммын өссө төгүл этиэм этэ. Дьааҥы иһиригэр ити кэпсэппит кэпсэтиибит эр дьоҥҥо алгыс диэн бэс ыйын 21 күн 21-тэн 22-гэ оҥорор буоллубут. Инньэ диэнтэн бигэргэттилэр. Онно да тиийиэн баҕалаахтар тиийиҥ. Үчүгэйдик били эр киһи сүрүн көтөҕөр, туох даҕаны күрэс, күөн көрсүһүүтэ суох, бэрт былдьаһыыта суох, үчүгэй эйгэни тэрийэн оҥорбут киһи диэн санаалаахпын ити туому. Сөп, онтон буоллаҕына ыам ыйын 19 ыйын күнүттэн Ньукуолун иннинэ хаамыахпыт Покровскайтан Нам хатырыгар дылы. Иннэ эмиэ оттон баҕалаах, барсыахтарын баҕалаах дьон дьэ быһа холоон биэһинигэр иһин былаһаастаахтар. Тоҕо диэтэххэ хаамыыта уһун буолуо. Мин көрөрбүнэн уонтан тахха хонук буолуо. Тоҕо диэтэххэ ити эппитим курдук быһа түспэккэ барытын мырааннарын барытын кэрийэн, көрөн-истэн. Уонна туом толоро-толоро бу итэҕэл хаамыыта буолуохтаах. Онно билсиҥ-көрсүҥ, хоруйуҥ кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына иннэ төһө баҕарар кэлэн кыттыаххытын сөп. Ити курдук, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.